Salom ras mejuah-juah man banta. Di wari enda kami bujur man banta kerina, kita si tetap setia i bas acarata Cakap-cakap Tentang Tuhan, i bas versi bahasa Karo. Jadi, waktu dan kesempatan langsung saja berikan kami. Kami ndai enggo ertoto sebelum kita mulai acara live enda. Jadi, waktu dan kesempatan kami persilahkan kepada Pak Pendeta Nelson. Silakan, Pak. Bujur, Pak. Salom man banta kerina, mejuah-juah. Aku memperkenalkan diri lebe, gelarku Nelson Purba. Aku tading i Pancur Batu, saat enda Tuhan mempercayaken aku melayani i bas sada desa Namo Mirik. Meriah kal ukurku ipercayaken Tuhan untuk terus melayani. Bagenda perkenalenna, gelah kita saling mengenal, sebab lit ia peribahasa, "Tak mengenal maka tak sayang," me bage. E maka, enca bage, ntah ja pe kita jumpa, cakapindu saja aku. Oke, jadi si mulai me materita si enggo isampaiken dengan judul Waktu Seh Kal Mergana. Mula-mula sibuka lebe Alkitabta si tertulis i bas Masmur 90 ayat 1 seh asa 12. Ya, aku baca man banta kerina. Masmur piga ndai, Pak? 90. Masmur 90. Ayat 1. Ayat 1. Seh asa 12. Seh asa 12. Enggo sidat? Enggo, Pak. Adi bage, aku ogeken man banta kerina. Pertoton Musa, suruh-suruhen Dibata. O Tuhan, Kam kap ingan kami cio-cio, nai-nai nari ersundut-sundut. Ope denga ijadikenndu deleng-deleng, ope denga ijadikenndu doni enda, Kam kap Dibata si rasa lalap. Kam si nurusa manusia mulih ku asalna, isalihkenndu jadi abu taneh asalna ndube. 1000 tahun seri nge iakapndu ras sada wari, endeskenndu wari si nderbih si enggo lepas, ntah pe bage pertukaren jaga malam saja. Iombakkenndu kami, kami endesken nimpi, endesken dukut si ertunas. Erpagi-pagi turah dingen terlak me ia, tapi kenca ben wari melus me. Sengget kami erkiteken rawanndu, meripuk getem ibahan gara atendu. Dosa-dosa kami itamakenndu i adapenndu. Dosa-dosa kami si terbuni pe tangkas man bandu. Gendek umur kami erkiteken rawanndu, endesken sekali erkumesah saja ngenca. Dekahna kami nggeluh lit 70 tahun. Adi kami megegeh, banci jadi seh 80 tahun. Tapi kesusahen e me ayam-ayam nggeluh kami. Pedas-pedas keri umur si gendek e, jenari lesap me kami. Ise metehsa uga sangatna rawanndu? Ise metehsa uga jadina kune Kam merawa? Dage, ajari kami ngertiken uga gendekna umur geluh kami, gelah kami jadi kalak pintar. Jadi enda me pembacaanta ketika kita perhatiken kitab enda itulis oleh Musa. Selama 120 tahun ia nggeluh i babo doni enda. 40 tahun pertama ia lit i istana raja. Kerina kiniulin, kerina kinibayaken banci inanamina. Tetapi kai si terjadi? La puas ukurna. 40 tahun kemudian, ia lit i bas padang, i bas Midian menggembalaken kambing domba. Tetapi e pe la membuat ia bahagia sampai akhirna i bas usiana 80 tahun, 40 tahun kemudian i bas gedang geluhna, i je me ia idatken panggilen arah Tuhan untuk melayani Tuhan. Ketika ia melayani Tuhan, seh kal meriahna ukurna. I je me ikatakenna, "Dage ajari kami ngertiken uga gendekna umur geluh kami, gelah kami jadi kalak pintar." Waktu si ibereken Tuhan e menjadi kebahagiaan man bana. Waktu si ibereken Tuhan e jadi kesempatan man bana. Sehingga waktu si 80 tahun ku das ia melayani, la isia-siakenna. Kitab enda Musa nulissa karena waktu e seh kal mergana, e maka ayat 12 ipindona man Dibata, gelah ajari kami ngertiken uga gendekna umur kami. Labo pindona si deban, tapi ipindona man Dibata, ajari kami ngertiken uga gendekna umur kami enda, nina si terusken. Gelah uga, gelah banci jadi kalak pentar. Adina beluh kita gunakan waktu, maka kita jadi kalak pintar, bahasa Indonesiana bijaksana. Mesti kal ukurta i bas gedang geluhta enda, kita bijaksana, terkhusus dalam mempergunakan waktu si enggo ibereken Tuhan, karena suatu ketika pagi si pertanggungjawabken kerina. E maka, rindu kal aku, kita kalak Karo banci si pergunakan waktu yang ada, terkhusus untuk kemuliaan nama Tuhan. Me cocok akapndu e, Pak? Cocok, Pak. Si terusken ka, bage? Terusken, Pak. Waktu e ibarat kertas, mentar. Tergantung uga kita nuliskensa. Bagi kita gambar i bas sada kertas. Adi si gambar alu mejile, mejile ka bancetna, si gunaken sebaik-baikna kerina. Ih, me mantap kal. Bagem waktu e. Jadi, tergantung uga kita nuliskensa. Selanjutnya, kita uga wari enda tergantung keputusenta. Bahasa Indonesiana bage nina, masa si gundari e, masa gundari e adalah keputusan di masa lalu. Uga masa laluta, em si gundari. Jadi, uga masa depanta, keputusenta gundari. Jadi, kita mewarnai kegeluhenta. Kita nge si ipercayaken Tuhan, uga pertanggungjawabenta mengenai waktu. Kai si ilakoken wari enda menentuken masa depan kita. Adi marenda kita rajin, tentu kita banci datken pasu-pasu Tuhan. Adi malas, tentu sebalikna me bage. Jadi, e maka sipergunakenlah waktu si ada. Jadi, siterusken me bage, enda poin-poinna si aku idat, engkai maka waktu seh kal mergana. Si pertama, adi ndai siperdateken ayat 1. Ayat 1 seh asa 2, e menceritaken uga Tuhan e si tetap nampati, si tetap engkelengi kita, tetap inganta cio-cio, inganta ngadi-ngadi, seh i jenda katakenna nai-nai nari. Ya, aku seperti nai-nai marenda nari. Artina Tuhan e la terbatas. Seh asa gundari e, kuasana tetap nyata. Jadi, si aku ingin sampaikan, engkai maka waktu seh kal mergana. Si pertama, waktu enda singkat. Aku bacaken ya, ayat 3, "Kam si nurusa manusia mulih ku asalna, isalihkenndu jadi abu taneh asalna ndube." Ayat 4, 1000 tahun man banta ya, 1000 tahun seri nge akapndu ras sada wari. Man banta 1000 tahun, tapi man Tuhan e sada wari. Endeskenndu wari si nderbih si enggo lepas tah pe bage pertukaran bagi jaga malam nina. Ayat 5, "Iombakkenndu kami endesken nipi, endesken dukut si ertunas." Adi bahasa Indonesia katana, bertumbuh, tapi bahasa Karo e lebih mantap nina. Maka bage ningku bacaken bagi dukut ertunas. Ertunas denga ayat 6, erpagi-pagi turah, dunge dingen terlak. Ih, pagi-pagi segar ia, pe kang kena embun pagi-pagi e, ih, segar. Tapi kai nina je, tapi kenca ben wari, melus me. Singkat me bage, e maka engkai maka waktu seh kal ergana, karena waktu enda singkat. Sekali nari, waktu enda singkat. Jadi, oleh karena singkat, la tergejap kita. Aku tehndu, enggo 38 tahun umurku, 38. Oh, jadi kuakap aku nguda denga lalap. Kuakap bage, ge me madin ka nge penguda-ngudaken me bage, daripada petua-tuaken, adi penguda-ngudaken, Meriah kal ukur kalak ngata kita dipetuaken, pagi ula pelah nari suruh Pak Purba ndai khotbah nindu bas cakap-cakap, me bage. Maksudku gelah sekali nari undang ka aku, me bage. Maka dungi kena lebe, gelah kari tutup. Jadi ola lebe tutup HP kena ya. Me bage terkhusus kita kerina kalak Karo. Oke. Oke, sekali nari engkai maka waktu sekel mergana, karena waktu enda singkat. La terkejap. Enggo metua kita, enggo tambah umurta. Adi marenda denga kita ganteng e, gundari enggo gantung e ge. Tapi tetap nge diurapi Tuhan karena kita tetap mengandalkan Tuhan. Oke. E maka waktu si singkat enda jadi kesempatan man banta. Milik laguna, waktu ini adalah kesempatan. Jadi karena singkat, kesempatan man banta. Gelah uga, gelah kita banci jadi berkat. Jadi kalak pe ngidah kita meriah atena. Waktu kita je, ih, mis mantap akapna. Enda kita laus ia. Mela kak dupas bage, Pak. Oh, direh kita ya meriah min akap sabi bage. Gua pe lit kata-kata motivasi nina, Pak. Gua pe jumpa ku sekelai, labo ku khotbah ina nina. Tapi ikuatkenna, e maka pindona nomor WA-ta, nomor telepon. Bage pe adi kena merat nomor HP-ku, banci kari hubungindu Pak Abdi me bage. Jadi si lanjutken seperti enda. Geluh enda labo ban buena wari. Bahasa Indonesiana mantap. Hidup bukan masalah banyak hari, tapi banyak arti. Engkai? Karena igunaken kesempatan yang ada. 1000 tahun gia geluh, adi seksek, adi nembeh nge ate kalak ngidah kita. Me, labo bahagia geluhta e. Ue, tapi adi kita lagi ndekah nggeluh bagi Tuhan Yesus. Tapi ya, adi banci min, adi masalah umur, ola bagi Tuhan Yesus ya. Ku mau seperti Yesus, sifat-sifatna, kekelengenna. Adi umurna 33 tahun setengah, adi kita panjang umur. Me bage. Gelah mbue kesempatenta melayani Tuhan. Haleluya. Jadi keluargata si man totonta. Jumpa kita totoken aku nak nina. Enda idah labo kita cebuni. Ola bage ya, biarlah kita menjadi pribadi-pribadi yang dirindukan. Adi kam Mama Karo, Mama Karo yang dirindukan. Mantap. Haleluya. Aku man Mama Karo. Jadi, nggeluh enda labo masalah banyak wari, tapi banyak arti. Jadi, igunakenlah waktu si singkat enda untuk banci kita jadi berkat man kerina teman-temanta, terkhusus i hadapan Tuhan untuk kemuliaan nama Tuhan. Jadi, adi langa lit kita mungkin ngerana ras teman-temanta, sanga pagi-pagi banci kita jadi berkat. Sitotoken keluarga-keluargata si terdekat. Ula lupa kita saling menguatkan. Adi banci WA, kataken firman Tuhan man bana. Mana tahu ia susah atina, ibacana firman Tuhan e, semangat ia mulihi kam, senyum Tuhan e ngata kam. Adi enggo sempat senyum Tuhan ngata kam, ih, kai gia dadapndu me bereken Tuhan keberhasilan. Adi Tuhan senyum man bandu, ih, gedang-gedang wari pe senyum atendu, pinakit lapang reh. Pinakit e mbiar ia, maka tertulis hati yang gembira adalah obat. Idahndu kin pertawaku e, me mantap me. Mantap, mantap, mantap. Kin apa adanya, labo ada apanya, tapi apa adana bage ia. Si pertama ya, engkai maka waktu e sekel mergana, si pertama, karena waktu e singkat. Ndai ertunas nina me bage, bagi, kubacaken ka, salah ka kari. Bagi si katana ndai, bagi dukut si ertunas, erpagi-pagi turah, ningen terlak me ia, tapi kenca ben wari, melus me ia, em singkatna. Jadi, iakapndu kam ndekah denga, lo dalih, cuman percayalah kita, gelah pergunaken waktu e, si singkat e, gelah jadi berkat. Jadi, mulai jenda nari ku depan, kita kalak Karo banci jadi berkat. Haleluya. Oke. Oke, si kedua, pertama ndai waktu enda singkat, si kedua, waktu si enggo kita lewati e, lanai banci mulihi. Ya, seandaina waktu banci mulihi, mungkin kita lakuken si lebih baik, me bage. Enda lanai banci si ulihi. Namun sayang, waktu e la pernah mulihi, walau hanya sedetik. Lit sada ilustrasi. Anak-anak usia 4 tahun maba buku cerita bergambar man bapakna. "Oh, Pak," nina, "kai anakku, bacaken min sitik buku enda, Pak." "Tisik nari anakku, sibuk kal bapak." Paginna pe katana, "Anakku," eh, salah. "Pa," nina, "bacaken min sitik buku enda, Pa," nina. "Sibuk kal aku, nakku." Seminggu kemudian, babana ka bukuna ndai. "Nakku," eh, salah. Serius ah. "Pa, bacaken buku ndai, Pa." "La ku sempat, nakku. Tik nari nia." Kai si terjadi? Tiba-tiba anak e sakit, idilo Dibata ia mate. Dung e, dalan-dalan bapana i rumahna, idahna buku ndai. Iogena, nak tan iluhna. Nak tan gia ulihna, iluhna ndai. Kai ertina adi anakna ndai enggo mate? Adi ndai kubacaken, adi lit banci waktu e mulihi, kubacaken, ai lanai lit. E maka, terkhusus man kita orang tua, mari beri waktu man anak-anakta. Aku sedih kal kuakap engkai, Pak, sebab melala anak-anak e enggo dekahen ia nin HP. Adi nin pelajaran memang mantap bage, tapi kadang nin si deban, kai nina, main game nina, aku pe la kuakap. Jagon kang kadang anakta, tapi perlu iperhatiken kekelengenta e, la banci igantiken dengan yang lain. Oke. Selanjutna, kai siakap si mergana ya? Sungkun dage kita. Emas kah? Berlian kah? Mobil kah? Rumah kah? Ntah sen? Kuakap si kuataken e, adi lit si man alonken meriah kal ukurta me, ape kang lit si mereken emas tena man banta. Ih, kam merat emas, Pak Purba, ih, merat aku. Tapi apakah e si mergana? E maka adi tendu, adi emas e banci bene, adi sen e banci bene, banci terdaya, banci denga situkur mulihi. Situlak jagungta banci denga situkur emas ndai, adi enggo bene. Tapi adi waktu, la banci situkur. E maka, waktu si enggo lewati, lanai banci mulihi, maka kuataken waktu e seh kal mergana. Uga pe buena senta. Adina enggo waktu e lanai tertukurta. E maka mari pergunakenlah sebaik-baiknya waktu enda. Adi bahasa Indonesiana tidak ternilai nina, la lit regana si banci isamaken dengan waktu e. E maka i bas kitab Tesalonika katakenna, "Pergunakanlah waktu yang ada, karena hari-hari ini jahat." Jadi, bage me ia si ketelu. Ndai pertama, waktu enda singkat, si kedua, waktu e si enggo silewati, lanai banci mulihken. Si ketelu, waktu kita i bas doni enda akan berakhir. Suatu ketika kita akan kembali. Uga pe gedangna umurta, kita akan mate. Memang lit kang nina akan terangkat, tapi adi kuakap di gundari enda, ntah nderen nge kita kembali kepada debu me bage. Si dilo Pak Pendeta, labo si dilo, si dilo kade-kadeta, Pak Pendetata, liturgiken kita me bage. Jadi, sitadingken nge kerina. Dung e lit kehidupan setelah kematian. Ku ja kita lawes? Sebab adi la bijak kita gunaken waktu e, nyesal pe la lit gunana. Sekali nari mantap kal ko e. Nyesal pe la lit gunana. E maka kita anak-anak Tuhan, kalak Karo, pergunakenlah waktu yang ada. Karena suatu ketika e berakhir kerina. Baru-baru denga aku jumpa, sitik aku kesaksian, man sada teman langganan, cukup iberkati kehidupanna. Ia sakit, waktu sakit ndai, ia ertoto. Ketika ia ertoto, bage nina jawaben, "Ula kam sombongsa," nina. Jadi ola sempat Tuhan tegur kita, sakit kita lebe maka kita sadar. Aku pe marenda bage, marenda aku nggit nge minum tuak, mabuk-mabuken, ganja, dung sakit, tobat, untung tobat. Adi la tobat kuman, uga jadina, nyesal pe la lit gunana. E maka mari kita kerina kalak Karo, sipergunakanlah waktu yang ada ras kerina si ninca. Cuba sioge i bas Lukas, uga kalak nyesal pe la lit gunana. Bas Lukas, Perjanjian Baru. 16 ayat 19 seh ngasa 31. Aku bacaken man banta kerina, ya. Lit me kalak bayak ras Lazarus. Lit me sekalak bayak pakena uis si meherga-meherga janah tep-tep wari ibahan pesta. Tapi lit ka pe kalak si musil gelarna Lasarus. Kerina dagingna ugahen janah biasana medem ia deher pintun rumah kalak bayak e. Jadi i je ceritaken lit kalak bayak, pakena pakean si merga-merga. Tapi lit kang je Lazarus kalak mesera, miskin, tading i lebe-lebe gerbang kalak bayak e. Sinin ayat si 21. Si kalak miskin ndai, kalak Lazarus ndai, ia ngarapken rimah-rimah kalak si erpesta guna ngisi beltekna si lume. Biang pe rehen dilati ugahna. Bagem kondisi kehidupenna. La ndekahsa mate si musil e. E maka ibaba malaikat ndai ia kundul ndeher Abraham. Jadi i Lazarus e mate, ibaba ia kundul ndeher Abraham. Artina ia datken sada kebahagiaan. Karena aku tek engkai maka ia kundul i bas ndeher Abraham, tentu ia erkemalangen ate man Tuhan. Ia mengasihi Tuhan, walaupun kondisina la mehuli, la merupa, sakit, tapi kekelengna man Tuhan tu kade lit. Jadi waktu kegeluhna berakhir i bas doni enda, kai si terjadi? Ia me iangkat malaikat-malaikat, ibaba malaikat-malaikat ndai kundul ndeher Abraham. Bahagia kegeluhenna. Karena waktu ndai ipergunakenna untuk kemuliaan Tuhan. Selanjutna, kalak bayak e pe mate jenari ikuburken. Jadi, adi kalak miskin mate, kalak bayak ka mate kang. Ola siakap, "Ya, aku bayak nge. Banci kutambari," la tentu. Adi Tuhan me berkata, Tuhan membuat semua indah pada waktunya. Amin. Oke, Pak? Amin, Pak. Labo karena jodoh nca indah, mate pe indah. Adi waktuna nia Tuhan masuk ku surga, meriahlah ukurta. Jadi, marilah sebaik-baikna kita banci jadi berkat. Kalak bayak ndai pe mate, jenari kuburken. I bas kerajaan jah, i bas kerajaan kematen, inanamina kiniseran. Marenda ia bahagia, pakena merga-merga, adi gundari mungkin HP-na keren. Sekali nari HP-na mungkin keren, mantap. Aku mungkin la kuteguang kitsa pe. Tapi kai jadi, adi dungna pagi berakhir i bas kerajaan kematen. Selanjutna, ngenanami kiniseran, asum juga ia idahna Abraham bage pe Lazarus deher ia, idahna, "Ih, Lazarus ka deher Bapa Abraham ah," atena. "Ih, lit nge kesempatenku e," nina. E maka erlebuh ia, nina. Erlebuh ia, adi kalak mesui, la mungkin ia erlebuh, "Oh, Bapa," nina, la bage, tapi mungkin ia berteriak, melas, isiksa, sebab ikataken i datas nai ngenanami kiniseran, berarti la bahagia, berarti tersiksa geluhna. Mungkin ia berteriak, "Oh, Bapaku," nina, mungkin ia mesui kerina karena dagingna tau uga. Karena aku pe lang aku jadi, banci ola pelaku jadi, oke. Maka aku undang udan pe kutahanken. Aku suku bas pelayanan kutaken bage, "Untung la kena perkas, kena udan denga," ningku. Haleluya. Ya, puji Tuhan. Jadi, adi lit jemaat Tuhan, adi enggo ka perpulungen, ula kerna udan la reh. Udan denga, labo kita sirah me bage, kesempatan Tuhan, i je idah Tuhan ketulusan hatita untuk mengasihi Tuhan. Oke. Bage nina, erlebuh ia, "O Bapakku, "O bapangku Abraham, mekuah min atendu kempak aku. Suruhlah sitik Lasarus cebuken jari-jariku bas lau, bas jari-jarina ku bas lau gelah itaktakkenna ku bas dilahku, sebab muas kal kuakap bas api si gare enda." Nyesal ia i je, tapi bagi si kukataken ndai, nyesal pe la lit gunana. E maka kukataken man banta kerina, waktu e sekel mergana. E maka ola sia-siaken waktuta enda, sipergunaken si terbaik. Selanjutna, kai jawab Abraham? Tapi nina Abraham, "O anakku, ingetlah maka sanga kam nggeluh enggo ialokenndu kesenangen, janah Lazarus enggo ngaloken kegeluhen si mesera. Tapi genduari malem atena i jenda, janah kam ngaloken kiniseran." Saudara, sentaktak pe lau la banci sialoken. Em pemindon kalak bayak ndai man Lazarus, man bapa Abraham, "Tamana ku lau, sentaktak la gia, sentaktak lau." Kuakap i jenda sedrum pe banci me bage, lo pe la sentaktak. E maka kumindo kal kita man kalak Karo, erkemalangen kita man Tuhan. Ia nge penampat e si tuhu-tuhu. La terulihi kegeluhenta. Adi enggo mate, harus kita pertanggungjawabken kerina. E maka aku la main-main mengikuti Tuhan. Mungkin gia sung maun la pas, tapi aku terus berjuang sekuat tenagaku, semampuku. Lagi aku beluh nggelari R, sekundari me la jelas nekakndu, tapi kupala-palai. Ular lari lurus, ular lari lurus, we lepas. Tapi kupala-palai gelah banci menyenangkan hati Tuhan. Kugunakan waktu yang ada untuk kemuliaan nama Tuhan. Amin. Dung e tambah si e pe lit kelang-kelangna, kelbung si mbages si la terkepari, erbanca la banci ku jena kalak si i jenda, janah kalak si i jena pe la banci ku jena. Lit sada pemisah kelbung jurang si la memungkinken nina. Selanjutna. Oke, selanjutna. E maka nina kalak bayak e, aku ketika mbaca si e, sedihna kal pusuhku. Teriaken arah ingan si mesera nari, tapi la terbegi. Biasana kalak berteriak me terbegi, tapi i bas jah nari pagi, ugana, uga pe teriak te lanai terbegi. Maka waktu kita nggeluh e, sibegikenlah pesan Tuhan man banta. Bage nina. E maka nina kalak bayak e, "Adi bage kupindoken man bandu bapa," nin ya, "suruhlah min Lazarus ku rumah bapaku." Em pemindonna, engkai? I je lit lima nari seninaku. Suruh Lazarus mempersingeti ia kerina, maka ola ia seh ku ingan si mesui enda. Ipindona man Bapa Abraham gelah Lazarus ijinken, gelah uga, gelah banci ikatakenna man lima seninana ndai, saudarana ndai. Tapi kai nina? Ngaloi ka ia. Tapi nina Abraham, "Lit kap i bas ia kitab-kitab Musa ras pe kitab nabi-nabi. Pelepas iikutkenna kai pe si kataken i bas kitab e." Ngaloi ka ia, "O bapangku Abraham, labo cukup adi e saja. Tapi adi sekalak si enggo keke i bas si mate nari reh ndai ia, tentu jera ia." Tapi nina Abraham, "Adi la kin ibegikenndu kai si tersurat i bas kitab Musa ras nabi-nabi, labo ia jera, aminna gia lit kalak mate nggeluh mulihi." Lit pe kalak nggeluh mulihi, adi kita la nggit mbegiken firman Tuhan, nina Alkitab, la jera. E maka enda waktu kita berpacu dengan waktu. Piga nge banci sitotoken sada wari, piga nge banci sisampaiken kekelengen Tuhan. E maka kuataken waktu e seh kal mergana. Engkai sekali nari waktu enda singkat, si kedua waktu enda si enggo silewati lanai banci mulih, si ketelu waktu e kita i bas doni enda akan berakhir. Mari, Alkitab mencatat, sekali nari sibuka i bas Mazmur 90 ayat si 12 ndai, kai nina? Dage ajari kami ngertiken uga gendekna umur geluh kami, gelah kami jadi kalak pintar. Totoku, kita kerina iberiken Tuhan pengertian untuk ngertiken gendekna umur geluhta, gelah kita jadi pintar, gelah kita banci jadi bijaksana. Hidupta banci jadi berkat, banyak arti, lagi banyak hari. Tuhan memberkati, Pak. Bujur. Bujur, Pak. Pak Purba, luar biasa. Pak Abdi. Ini luar biasa, me kita kerina si paksana gundari nonton live acaranta enda. Jadi bas materita tentang cakap-cakap tentang Tuhan, si erjudul ndai waktu seh kal mergana. Jadi enggo ibaba Pak Pendeta Nelson Purba enda ndai. Pertama ndai, kusimpulken lebe. Jadi telu ndai lit alasen engkai maka waktu seh mergana. Me bagenda, Pak? Oh, Pak. Jadi waktu enda si pertama singkat. Singkat e dalam arti kata igambarken ndai si bagi peren-peren ia si ertunas, pagi-pagi ndai ia ertunas kerben enggo layu, layu, kai ndai bahasa Karona, Pak? Melus. Melus. Artina bagenda ndai, Bapa turang senina. Aku memang lit kang bagi dina bagi kata Pak Nelson ndai, enggo metua pe akap lalap nguda, penguda-ngudaken. Memang pangan kang penguda-ngudaken sepetua-tuaken enda Pak Purba enda ndai, pas kang aku akap. Artina waktu si sangat singkat enda la sigejap-gejap nande Bapa turang senina. Artina, bagi aku lebe sada contoh, bagi anakku sintua gundari enggo kelas SMA, kelas 10, adi SMA bage me, 7, 8, 9, 10, enggo kelas 10, nandangi kelas 11 ka bage. Jadi, akap nderbih denga ia tubuh, bagi nderbih denga kuakap ia kuangkip-angkip, kudiding-diding. Tapi gundari enggo ia SMA, enggo kelas 10. Jadi, la sigejap-gejap waktu enda. Jadi, artina memang waktu e singkat, artina labo sitotoken gendek umurta, tapi memang la gejap-gejap enggo seh warina, la gejap-gejap enggo seh warina. Atak nderbih denga tahun baru ndai, nandangi tahun baru ka ma kita ntisik nari. Bage, Pak. Bage, Pak. Si pertama. Jadi, si peduaken, waktu enda engkai maka kataken ndai meherga, perbahan waktu enda lanai banci ulihi. Me bage nindu ndai, Pak? Lanai banci mulihken. Mulihken. Ue. Jadi, kai pe si enggo terlewat, apakah e kesempaten, apakah e sebuah, kai gelarna bahasa Karona kin kesempaten e, Pak? Peluang. Ue, sering e me. Banci kang si hal-hal si deban, tapi kai pe adi enggo lewat ndai lanai banci ulihi waktu e, bage maksudna, Pak. E maka waktu e merga, adi sanga lit e, labo empetken, adi sanga lit e pergunaken sebaik-baiknya, bage. Sebab adi konotasi sanga lit e empetken agak negatif ia. Banci maksudna iman, apa, igunaken ntisik pe gelah erbekas nina ndai banci artiken secara negatif, tapi adi pergunaken sebaik-baikna, lebih cenderung positif me bage, Pak. Jadi perbahan waktu e lanai banci ulihi, jadi pergunaken waktu sebaik-baikna sesuai das bacanta i bas kitab Mazmur me bage, Pak. Ya, cege si peteluken ndai, waktu enda nindu ndai kenca kegeluhen si gundari, lit ka si kegeluhen si gundari e maka waktu ndai si singkat ningen ndai. La sigejap enggo seh tandai tahunna, la sigejap enggo seh tandai tahunna, ntisik ngenca. Tapi lit sada nari waktu si seh rasa lalap, e kap kegeluhen si rasa lalap e, i ja pagi inganta kenca si gundari e, me bage maksudndu, Pak? Bage, Pak, bage. Jadi uga si bancara ngisi wari-wari e, gelahna waktu si seh rasa lalap e, lanai kita rate mesui, me bage kira-kira ndai, Pak? Bage. Adi kukira enggo cukup jelas dan dalam bahasa Kairona tangkas nindu ndai, me bage, Pak? Sangat jelas. Cuman, lit ndai sada bandu perumpamaan, Pak, anding-andingen kuakap bahasa Kairona adi perumpamaan e me. Jadi nindu ndai enda waktu enda bagi kita kertas putih, kita menggambar, adi mejile si ban gambarna ia gelah lit ertina, gelahna reh pe kita meriah kap kalak, ola kalak lawes kerina, bage nindu ndai. Gundari, adi misalna lah, Pak, seandainya kita das menggambar nindu ndai, si ban gambar je, adi la beluh kita menggambar, gua nge kira-kira bas kegeluhen e, Pak? Kai kira-kira? Adina, gua kira-kira? Aku tek setiap kita enda unik di hadapan Tuhan. Mungkin kita la banci pebali gambar siah kalak kas kita. Tetapi aku percaya setiap kita unik di hadapan Tuhan. Jadi ketika kita banci jadi diri kita sendiri, melakukan yang terbaik untuk kemuliaan Tuhan, em si kuakap e, Pak. Kam banci melukisken si terbaik dari aku. Tapi aku percaya setiap aku pe lit tujuan Tuhan i bas kegeluhenku. Ketika aku lakuken si banci aku lakuken, si ngasup-ngasupken sepenuh hatiku, jem kuataken menggambar dengan baik ningku e, Pak. Oke, berarti ertina labo lit alasen untuk la melakuken si terbaik, me bage, Pak? Bage, Pak, bage. Saja ngenca la seri gambarndu ras gambarku, si kugambar ndai, me bage. Gantengen kam sitik, me bage. Lalan aku, bage. Artina pokokna labo penting kal gambarndu, aku labo lit alasen ngatakensa aku la beluh menggambar, labo beluh aku bagenda, la beluh aku bagenda, labo lit alasen bage. Oh, iya, Pak. Bas uga pe kita ndai unik diciptaken, jadi uga pe si karunia si bereken man banta, bereken si terbaik. Me bage maksud ndai, Pak? Bage. Artina la lit alasen. Me bage, Pak? Oh, iya, Pak. Tetap bereken yang terbaik dalam versi masing-masing. Bage, Pak. Oh, iya. Jadi enggo cukup jelas kukira adi soal si enda. Jadi nande bapa turang senina, i bas cakap-cakap tentang Tuhan i bas berngi wari enda, bagenda ndai penjelasen Pak Purba, kurang lebihna kari tambahina, cuman sekali nari ku persingkat ia, waktu enda seh kal mehergana, perban mehergana, e maka pergunaken sebaik-baikna, gelahna ulanai lit pagi penyesalen, gelah ula kita erkadiola i bas masa kekekalen. Me bage, Pak. Uga carana ndai, uga cara mempergunaken sebaik-baikna enda, ya, isilah dengan gambar si mehuli, berikan yang terbaik. Me bage nindu ndai, Pak. Oke, Pak. Jadi cukup luar biasa kuakap i bas berngi wari enda, kai maka kita penting untuk memperhatikan waktu enda, enggo cukup panjang lebar ijelasken Pak Purba enda ndai. Mungkin adi kurang jelas akapndu, kari nomor WA-na banci kubereken man banta kerina, banci WA-ndu sendiri, Pak Purba enda. Ia memang dikenal dengan hamba Tuhan yang sangat rendah hati, ya, sangat ramah. Walaupun masyarakat ngataken ramah e, tapi ia memang ramah nge jelmana. Sehingga adi cakap-cakap kita ras Pak Purba enda adi di tempat lain, banci kita sambil minum kelapa muda, memang ke, Pak? Oke, Pak. Oi. Arah kuta kena pe melala kelapa muda, Pak? Oi, Pak. Oi. Petisah pe melala, me. Melala, Pak. Jadi, nande bapa turang senina, sekali nari, mungkin kam kari erban kata penutupna, Pak Purba, sekadar informasi man banta kerina, mungkin dalam piga-piga wari atau piga-piga waktu ke depan, langa banci pastiken kami waktuna, mungkin lit kari perubahan-perubahan tentang secara keseluruhan acara cakap-cakap tentang Tuhan enda, labo hanya dalam versi bahasa Karo saja, mungkin kita sedang mengevaluasi kira-kira kai si banci kari si perbaiki untuk meningkatkan kualitas acara enda secara keseluruhan, mungkin dalam bahasa-bahasa si deban pe, ataupun dalam format acarana atau kade enda, kita akan evaluasi kari untuk memberikan yang lebih baik lagi. Mungkin ntah lit kari perubahan-perubahan i bas bentukna ntah kadena langa sieteh kari bas kai si perbaiki, kari si bereken pengumuman, ntah jadwal ntah kadena mungkin kari si bereken pengumuman man banta kerina. Waktuna memang langa banci sipastiken, tapi mungkin dalam waktu dekatlah siusahaken bage. Jadi, bas kami nari cakap-cakap tentang Tuhan i bas versi bahasa Karo, enggo dung mungkin kata penutup ras sekaligus kari toto. Bereken kami waktu kesempatan ras man Pak Pendeta Nelson Purba. Silakan, Pak. Bujur melala, sekali nari, waktu enda anugerah si ibereken Tuhan man banta. Adi selama enda, waktu enda mungkin kita sepele, mulai gundari nari, ayolah gunaken waktu. Aku terkadang sengaja, karena kuteh orang tuaku enggo metua, mungkin pagi ntah lanai kujumpa ateku. Sengaja kudahi ia, kai terserah, cakap kai pe, yang penting aku banci bersama dengan dia. Terkhusus man anak muda, secara khusus berikan Tuhan pesan khusus man bangku, gelah rasa hormat man orang tua tetap lit i bas pusuh ras peratenta. Karena i bas Alkitab ngatakenca pedah si 10, si nomor 5, "Hormatilah ayah ibumu, supaya lanjut umurmu di tanah yang Tuhan berikan padamu." Lit ka sada cita-citaku, adi banci min ingan orang tua asa metua. Jadi, keharapanku man anak muda, bas waktu-waktuta enda ola kita sibuk saja dengan kesibukenta, tapi ingat orang tuata lit. Ketika ia pergi pagi, biarlah kita akan kenal kasih sayangna atas kehidupenta. Jadi mari, karena waktu sangat berharga.